yaLuka sahluko 22, bese sivula noma sifundza khona, sifundza from verse number 22, I mean 24, siya verse number 27. Luka 22 24 to 27. Bese lokhona kusifundzela, labakhonako bayasifundzela, sibamba lwashi. Kwase kuba nembango emkhatsini webafundzi ngekutsi ngubani lotaba mkhulu kunabo bonke. Jesu watsi kubo, "Emakhosi alomhlaba anemandla etikwebantfu bawo, nebabusi babitwa ngekutsi benti balokuhle. Kodvwa kini akunjalo. Lokungenani lomkhulu kakhulu emkhatsini wenu kufanele afanane nalomncane kakhulu, nemholi kufanele afane nesisebenti. Ngubani lomkhulu? Ngulohlalako angene ngekudla yini, noma ngulona lolungisela lomunye kudla? Vele ngulona lohlalako angene ngekudla. Kodvwa mine ngisemkhatsini wenu njengemuntfu lonilungiselelako." Praise the name of the Lord. Lelegcina livesi lithi, "Kodvwa mine nginjani mina? Nginjani mine? Mine ngisemkhatsisini wenu." Niyatsandza busulumane, bekufanele nemasulumaneni ma. "Kodvwa mine ngisemkhatsisini wenu njengemuntfu lonilungiselelako." Nikhona kama? Nawuya esingisini ngelithi likhuluma ngekuthi "I am in your midst" or "I am among you as the one who serves." Nikhona kama? Now la sifundza khona ngentemabomu sicala kuverse number 24. Ngifuna ukuthi nibambe le background kwekuthi kufika la khona Jesu akhuluma ngalendzaba yekuseva kwente njani, and ukhuluma lendzaba yekuseva Jesu sekusuke umsindvo, bafundzi bakhe sebabhunyile, because bantfu bayatitsandza tikhundla. Nikhona bazalwane? Bathandzani bantfu? Wonke umuntu uva ungazuthi nakuthiwa ngisesikhundleni vele kusho ukuthi ngiyibhosi, ngingumuntu wekubukwa. So ukhandza beJesu bayabangisana abafundi baJesu. Umbuto wabo noma inkinga yabo, babutana lokuthi lamkhathisini wethu yemajaha, nanibuka mcabanga nini, ngubani loyoba mkhulu? Nikhona bazalwane? Now nabasabutana bese uyaqhamuka ke Jesu. Nakaqhamuka Jesu uthi, "Emajana, yathi thini lele nikhuluma ngako? Ngazi ukuthi ningikhumbuta abantu bale ngaphandle, ngoba abantu bale ngaphandle, the kings of the Gentiles, bona lebakwentako bafuna tikhundla so that they can exercise lordship. Bafuna tikhundla kuze kwekuthi batowubusa. Ngazi ukuthi ke nani nikulomcondvo wabo wekuthi lezulwini kunetikhundla bantu lekufuna ukuthi bati occupy kuze batowubusa." Uthi ke Jesu, "No, akusinjalo." Number 26 uthi, "Not so with you. Rather, lapha kini it is not a question of ngibani lomkhulu, but lapha kini lekufanele ukuthi kwenteke ngiloko ukuthi kufanele nathi ukuthi lo lomkhulu ngilolo njani." In other words, ngeliso laNkulunkulu bukhulu abubonwa ngesihlalo, bukhulu bubonakala ngeservice. Nikhona? Because wahlala esihlalweni, kusho ukuthi sekunemuntu lekufuna ende njani, akhonte wena. Uthi ke Jesu, no, nine anisuhlupheka ngekukhontwa, but nangabe niyahlupheka, hluphekani ngekwenta njani? Ngekukhonta. Hluphekani ngekusebenza. So leni sikhulume ngaloko? The next slide. Now sikhuluma ngaloku, yebazalwane, because nalapha ebandleni sekunemoya lesewukhona, bantu sebafuna tikhundla tekwekuthi sibahloniphe kunekuthi bakhonde. Ngiko ngithi as we commission i-leadership yethu namuhla, abati lokuthi asibanikete tihlalo kwekokuthi babuse etikwalabazalwane lesibanikete bona, but sibaniketa inkonzo kokuthi abakhonte labazalwane. Nikhona, bancane? Now ngicela ningivumeleke leli gama lelisebentako ke lapha la serve na service, no, noma ke serving. Na ngitawulandza ngesiGreek lekwabhala ngalo leli Bhayibheli, phindze bese sengisebenzisa lulwimi lesingisi lesifundza ngalo lamaBhayibheli lesifunze ngawo. Now kulele siGreek ke, serve nome lokukhonta, lokusebenta, lokhu elwimini lesiGreek la libuya khona ngileli gama esingisini lelibita ngadeacon. Sivana kama ngalesi Greek ngudiakoneu, ngesingisi ke bese lithathwa liba ngubani? Lidikoni. So nakukhulunywa ngelidikoni nje, kulamasonto lamanye wona awa recognize such nakuzana. Nakukhulunywa ngelidikoni kusho ukuthi ngumuntu lona lekendani, lekasevako. Now lo mcondvo ke kulelulwimi lesiGreka, nakuthiwa ungumdikoni, it simply means ungumuntu who waits on. Nikhona? Kusho ukuthi umuntu who attends to. Anginibekisele ke, nakuthiwa umuntu who wait on, bobani labake baya e-restaurant? Niyabona mos nawungena e-restaurant, niyayinibona kunanaba abantu lekuthiwa bobani? Umsebenzi waweda kwentani? Uthi lo munye kwemukela abantu, uthi lo munye umsebenzi waweda kwentani? Kuseva abantu. Na namuhla ke sikhethe boweta thini. Siyevana yini? Sikhethe abantu labatawuseva thine. Nayi ke le ndoda ite e-restaurant. Niyayibona le ndoda ite e-restaurant. Empeleni kube bekunaweta sibili lapha, bekufanele ithi nayiqhamuka ingena lapha eminyango ayemukele nawungena kule. So nine ke bazalwane lenikhethiwe, wenu umsebenzi kubuta kwekuthi, how can I serve bantu labasha nangikhethwe kubantu labasha? How can I serve bantu bomake nangikhethwe kubomake? Nikhona yini, bazalwane? Kwakho you wait on the young people. Bakhuluma abantu labasha, uthi, what can I do and how can I do it? Nikhona kama? We are namuhla, bazalwane, asibusisi bantu labatawuba ngemakhosi, but sibusisa bantu labatawuba boweta. Nikhona kama? Le ndvodza nayihleli lapha ke, sengiyisevile ngekudla kwayo. Naseyihleli lapha, weta akahlali bucala nalomuntu lamwetako. Nikhona? Uthi noma ngabe umile lapho eme khona, liso lakhe alisuki kulomuntu lekamewetayo. To certain extent waphakamisa sandla phela mngani. Waphakamisa sandla lo kusho ukuthi wena njengeweta suku no awusuku awuhlali ngaphansi phela. Gijima utowuva ukuthi sokhala ngani manje. Siyevana kambe? Sombutile kambe ukuthi ukhala ngani? Hayi, ngazi ukuthi lithi leli customer manje lifuna emanti, lale emanti. Use-odile but uthi ucela ini? Hamba ulanze emanti mnganami. Hamba ulanze emanti. So uyahamba ke, uyawathatha emanti, ubuya uyamniketa. Leni sowukhulumile lo muntu lengihlale ngigadze eliphimbo lakhe. Siyevana kambe? Phela awubesi uma lapho uthi ngikunikete emanti phindze uhambe mnganami. Emele nawe uhlala naphansi, buye ume la. Kungenteka uthi usuwalethile lamanti bese uyadecide ukuthi kulamanti lawa ngazi ukuthi ngidinga emanti lashisako kube nelilamula. Phakamisa sandla mngani wami, ufuna emanti lashisako nelilamula. Wenta njani weta? Futhi ngeke akwate ukuthi njengoba ngisuka khona bonganakuzani ngani. Hamba ke mngani wami, yolanze emanti lashisako nelilamula. So thatha emanti lashisako nelilamula, angithi kambe? Uyahamba uyo umsebenzi wakhe kwentani? Kumseva lo muntu lo. Aphinza abuye eme kuleli kona lakhe lebemekiwe. Liso lakhe libheke kuphi? Libheke kulomuntu lengikhonela yena. Nikhona yini? Yebazalwane, sikhonela labantu laba. Siyevana yini? Ngalesinye isikhathi kungehli nebuthongo, ucabanga ukuthi bantu labasha ngingabaseva njani kangcono. Bona kuloyo mzuzu balele bayahona, bayathi ukuthi sinemholi utawusitshela ukuthi sibhekephi manje. Wena njengemholi wabo ucabanga ukuthi sitawubentelani. Bona barelaxile balele. Ligama lenkosi malibonge. Ningahlala phansi bangani bami, nibashayele intanga. So it means to wait on, it means to attend. And the specific noma the origins of this word lisho ukuthi belivamisa kusebenta kubantu labaseva kudla. Nikhona kambe? Anginiprovele ukuthi belisebenta lapho. Hamba ufunze John 12. Ngabe ngiverse 2 yini? Angifunzele verse 2. Ngindaba kube khona lelishodako la. Funzele kuverse 2 sibone. Base bamendela kudla khona lapho. Yes. Martha abephakela kudla. Lazaro angulomunye walabe badla naJesu. Bamba. Martha bekenda ini? Fundza siNgisi, sikhona khona siNgisi. Sifundza siNgisi. Sebenzisani le school fees, lithuba lenginiketa lona le. Young people. So they gave a dinner for him there. Martha was serving them. Martha was doing what? So leligama lekuseva esikhathini lesiningi belisebenta likhuluma la kudliwa khona. Now leli likhulume ngalomcondvo lona because lifuna kusiniketa lo mcondvo ukuthi lo muntu losevako i-interest yakhe, he becomes invested in the service that he or she needs to offer. Siyevana kama? So Martha ke lapha kuthiwa yena kwakhe kwaba kuseva nje. Nikhona ka? Ngifundzele futhi Luke number 10, ufunze verse number 40. Le ngcenye yegcina yakhona. Luke 10:40. Martha waze wacansula kudlangelwa ngumsebenzi labewenta. Ngakho wefika watsi, "Nkhosi, awusanibonayileli dzadzewetfu angibukelela ngemsebenzi longaka. Mtshele kutsi atengisita." Praise the name of the Lord. Bekwentiwani lapha? Bekuseva. So uzuyakhala uthi, "Nkosi, awusangiboneleli. Ngafa ngumsebenzi ngedwa." Ngeke sikhulume ke ngalama dimensions lamabili lekukhulunywa ngawo la. But ngizama kuletha lo mqondo lokuthi lama origins nome lo mqondo lo lapha ku service wawusebenta ikakhulu kusiniketa lo mqondo wekuseva noma webantu labaseva ekudleni. Now ngesingisi ke lo deacon usho a messenger or helper. Now ngoba isikhathi sesishayile bazalwane, ngicela kuyibamba lapha, sengivele ku 1 o'clock. Ligama lenkosi malibonga. Sivalele emehlo sithandaze. Makabongwe njalo Jesu owahlatshwa Hallelujah. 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 Magabongwe, magabongwe, kunjalo Iboa wathatwa. Hallelujah. Oh, Babe wethu longcwele, egameni lika Jesu Kristu siyabonga. uNkulunkulu wethu lonemandla wonke. Sibonga kusiniketa, Nkosi, this new understanding yebuholi. uNkulunkulu wethu lophakeme kangaka, lokwekuthi it is not about positions. Akusiko kwekuthi ubani loyoba mkhulu, ngubani lofanele kuba mkhulu. Rather, Nkosi, kusekuthenini yini lesikwendako kukhonta kuletindzawo losibekele kito. Babe, sengiyathandaza emini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naba, Nkosi, baholi, uNkulunkulu wethu longcwele, kuleli bandla lasevula amehlo, Babe wethu lophakeme, labatawusihola kulomnyaka lesiwususako. Siyathandaza, Nkosi, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, akube baholi, Nkosi, labanenhlitiyo yakho, kube baholi labanelenhlitiyo ngalomsebenzi, kube baholi labatawuba nenhlitiyo nalabantu lebabakhondako, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza, Babe, kungaba buholi bebantu labasha, buholi babomake, buholi babobabe, buholi, uNkulunkulu wethu longcwele, ekomidini lethu laka social, buholi, Nkosi, kuto tonke letinhlangothi. uNkulunkulu wethu longcwele, sinikete inhlitiyo yalomsebenzi kuze kuthi noma ngikuphi lapho sikhona khona simane sifune ukukhonta, ukuseva. Nkulunkulu wethu longcwele ngemandla ethu onke nangenhlitiyo yethu yonke. Sikuniketa ludumo kwenkosi nasemini. Sisehlukana Nkulunkulu wethu longcwele, sibusise ngamunye nangamunye kubantwana bakho, lite lidunyiswe libatshadwe libito lakho, egameni lika Jesu Christ Inkosi yethu, amen. Sinikete uNkulunkulu udumo lekhaya. Siyabonga, sicela nisinikete.